Meski sudah pensiun dari MotoGP pada akhir musim 2021 kemarin, dan tim MotoGP VR46 milik Rossi memakai motor Ducati, Rossi masih tetap sering memakai motor Yamaha untuk berlatih. Nah, bertepatan pada akhir pekan MotoGP tanggal 30 April 2023 kemarin di sirkuit Jerez, Spanyol, redaktur resmi direkrut oleh Yamaha sebagai brand ambassador dengan kontrak yang berdurasi multi-tahun. Rossi memang punya keterikatan yang kuat dengan Yamaha dibandingkan pabrikan lain yang pernah dia bela. Rossi sudah memenangkan 4 gelar MotoGP bersama pabrikan garpu Tala tersebut. So, wajar sekali Yamaha mendapuk Rossi sebagai brand ambassador mereka, walaupun Rossi sudah pensiun.